Thokozani ke bogogo nabomkhulu. Nangoku umkhulu Mahlebo amagqirha ahlangene ngaye kanawo phakathi kwawo zemshaka noseshaya iqala. Umkhulu uTshawe ke amadoda amakhulu. Suka khona ke amadoda amakhulu echibini lentombi, ichibi lentombi endala isalukazi. Inkosazana yamanzi. Isayocela ke abantu esizobasa khona abezayo. Siyocela ukuthi izinto zabo zihambe kakuhle uma sesifika khona nabo kwakhona sibasa siyobalandela umcebo wakhona. Siyocela ke nalabo esihamba nabo ukuthi into zabo xa kufike langa lokuba siyobahlanganisa nayo into zabo zikhanye, kungabikho into ezakwethusa ngoba kuyethusa ngapha ngezantsi. Xa ngabe ungeyondoda uyindoda ngomlomo, hey. Kodwa ke ndifuna ukuthi ke nina ke balandeli bakamkhulu Mahlebo, nani ke nina bantu bonke abakhona apha ekhaya, sisuka ke echibini lenkosazana ngoku sivela ke khona ukuyokucelela abantu. Nawe ke uba ngabe unengxaki kwaye uzincamile uthi hayi ndidikiwe kusokola, sondela umkhulu Mahlebo akusondeze echibini, izinto zakho ziphele, uphelelwe zingxaki. Enkosi.